بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. ثم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Тахан вай белгалдоаккхаргда хӀара бусалба саго теша везаш латташ дола оагӀонаш тӀакхир оагӀонаш, дунен чу хила езаш пайхамаро белгалъяьха, зӀамагӀа йола белгалонаш, йоккха йола белгалонаш къемат ду хьадара. ДӀахо бусалба саго дог тешаш хӀамаш дукха ма дий, Даьлах тешар мишта хила деза, пайхамарах тешар мишта хила деза, малейкех мишта теша веза, къематденах мишта теша веза, Даьла кхелах мишта теша веза, АллахӀа куцаш малагӀаш да, фу ала йиш я, фу ала йиш яц, иншааллахӀ, уж дарсашка белгалдоаккхаргда вай. ТӀаккха тахан вай лоацца белгалдоаккхаргдар бусалба сага лоацца дунен чу хила езаш йола манхӀаж, цо дӀаяхьа езаш йола. Къуръан чу Дала йоах: «الذين يقيمون الصلاة». Даим ламазаш латташ бола нах ба уж дика нах, йоах Дала. Ламазаш латташ бола нах. Ламаз хьадар яхари, ламаз латтар яхари ши маӀан да вайнаьха меттала. Ламаз латтар яхар да, ламазагахьа мел болаш бола бехкам, ламазагахьа мел долаш дола суннат, еррига оагӀув лораеш, ламаз ханнахьа дар, ламаз жамаӀатаца дар, маьждиге дӀахьажа, еррига оагӀув лораеш, цу тайпара ламаз дар. «ويؤتون الزكاة», закат дӀателаш бараш, закат дӀателаш бараш, Дала шоашта парз даь Ӏатталла закат раьза болаш дегашка дӀаделаш бараш. «وهم بالآخرة هم يوقنون». Шоаш хатта къематденах тешаш болаш, къематди доагӀаргдолаш хилара, из къематди далехь йолаш белгалонаш, хинначул тӀехьа хургдолча хӀаман. «إن الذين لا يؤمنون بالآخرة», къематденах тешаш боацаш бола нах, йоах Дала, «زينا لهم أعمالهم وهم يعمهون». Цар шоаш леладеш дола хӀамаш хоза хетийтад шоана царна, йоах, нийса хӀамаш, цхьа дика хӀамаш шоаш леладеш санна хетийташ, шоаш леладеш дола ирча белхаш, амма бакъда къематденах бӀарз ба уж, шек ба уж, хьайре ба уж, шоаш леладечох ба уж хьайре, нийса духьал дац цох аьнна, къематденах ба уж шекки хьайре. ТӀаккха из къематди хӀара бусалба саго доагӀаргдолаш хилара, дог теша дезаш йолча оагӀонаш тӀакхир оагӀув я, хӀана аьлча Дала йоах: «وأن الساعة آتية لا ريب فيها». Къематди хатта доагӀаргда. Къематди доагӀаргдолаш хилара цхьаккха шеко яц. «وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا». Къематди харцдеш наха къематди хургдац, байча наха хьалгӀоттаргбац, бехкам хургбац яхача наха доккха Ӏазап кийчдаьд шоана, йоах Дала. ТӀаккха цу къематден Ӏаламаташ я, علاماته الكبرى والصغرى, йоккхий Ӏаламаташ я, зӀамагӀа йола Ӏаламаташ я. ТӀаккха, «وأما الصغرى فكثيرة», зӀамагӀа йола Ӏаламаташ геттара дукха я. Амма бакъда цхьаяраш Ӏоювцаргья вай царех. «منها بعثته عليه الصلاة والسلام», цу зӀамагӀа йола белгалонаш тӀакхир белгало я пайхамар хьавайтар. 1400 шу хьалха пайхамар хьавар уже белгало я, хӀа-хӀа, гарга кхаьчад къематди тӀаккха. Хатта гарга кхаьчад аьнна йоккха ераш яц уж. Амма бакъда гаьна доацар кхаьчад, эггара тӀехьара пайхамар ва из. Кхы пайхамар воагӀаргвац тӀаккха, мухӀар тоӀадаьд пайхамарал. Кхы Даьлагара Къуръан, кхы Даьлагара вахьи Ӏодоссаргдац пайхамарга. Чакхдаьлар из тӀаккха. «ومنها عد الخائن أمينا والأمين خائنا». Пайхамаро белгалдаьккха белгалонаш тӀакхир белгало я из, из къематди гарга доагӀаш хана, тӀехьара заман чухь тешаме волаш латташ болча нах, сагах нах тешаргбац. Тешаме вац из яхар да. Тешаме воацаш латташ вола саг ер ва дикахонах, ер ва тешаме яхаш, из дӀаоттаргва хьакима балха кхычахьа. «ومنها زخرفة المساجد والتطاول في البنيان وكثرة الجهل وقلة العلم وإمارة الصبيان والسفهاء فيكون زعيم القوم أرذلهم». Кхы белгало я уж. Царех я маьждигаш къогадар. КӀираш етташ, штукатуркаш еш, мрамораш етташ, цу тайпара тахан даггара маьждигаш къогадар латт, хӀана аьлча маьждиге болх Ӏибадатаца къогабар ма дий, хьарам дац къогабар, амма да, де дезаш дац, са деш дикагӀа да из. ЦӀенош лакхдар, التطاول في البنيان, ший-ший лакхвала гӀертар, ший-ший лакхвала гӀертар цӀеношкахь. Дин кӀезига хар наха, дин кӀезига хар, Ӏилма кӀезига хилар наха юкъе, كثرة الجهل, дукха ца хар наха юкъе дукха да, шоашта хов мотташ ба, шин даькъе да из ца хар, جهل بسيط والجهل المركب оал цох. Цхьавар хӀама ховш вац, шийна ца ховрг ховш ва, из атта ва. ШоллагӀвар хӀама ховш вац, шийна ховш дар, ца ховш дар, наоборот, ховш да мотт цунна. Шийна ца ховрг ха а хац, меттавара гаьна ва, эггара халагӀа волча наха саг ва из. Бераш, овлал нах, хӀама ца ховш бола нах хьакимаш оттабергба. Наха юкъера эггара эсалагӀвар хургва тхьамада. Цар хьалхаваьккха латташ волаш вола кхывар, кхывар малагӀа из оагӀув я. Цу тайпара уж моттигаш наха юкъе яларе, тахан наха дийнахьа бийсан гуш латташ дола сурт да из. Къематди гаргадара йолаш йола зӀамига белгалонаш я уж. ومنها كثرة الزنا, наха юкъе зина дукха даржар да. فلا تقوم الساعة, къематди оттаргдац, حتى تؤتى المرأة على قارعة الطريق وعلى لكع عبد لكع. Къематди оттаргдац хьона, наьха тӀехьа кхалсаг хьувзаш йола моттиг хьаотталца. Наха бӀаргагуш латташ дола куц да иштта. ومنها فشو الربا والخمر والفتن بين المسلمين من الأعداء، ثم القحط ووقوع الغلاء. Риба яхар. Риба. Йоал я из риба. Кредит ахча эцар да из. 0,1% Ӏаткхерча кредит йоал я. Яржай тахан Даьла лаьтта. ХӀара банк кредит хьалуш я, хӀара банк кредит хьаэцаш я. 99%. Къаракъ даржар хӀара моттиге дохкаш, узаш, къаракъ молаш ба нах наха юкъе даржад. Бусалба наха юкъе моастагӀашкара оагӀорахьара зенаш царна юкъе чӀоагӀа. Тахан дийнахьа, бийсан, Ӏуйрийна, сайрийна. Нохчий мехка, гӀалгӀай мехка, сийлий мехка, вайцига меттале, Даьла лаьтта массанахьа, Макке, Мадинате тӀа чубала гӀерташ, Сире, Ливе, масса йолча моттигашка, Мисаре, из кераста нах чубувлаш, цар зуламаш наха юкъе доаржадеш, бусалба нах шоайла вӀаший эгӀабеш, вӀашагӀ леташ, из моттигаш яржар, из моттигаш яржар. Наха юкъе цхьацца йолча моттигашка йокъал оттар, йокъал оттар уж моттигаш. ومنها, царех да, رفع القرآن والعلوم النافعة من السطور والصدور ورجوع أهل الأرض كفارا, ер дукхагӀчар йоккха белгало я, Къуръан хьалъэцар. Къуръан хьалъэц, мухӀараш тӀара йоазош дӀадоал, наьха дегамашкара дицлу. Пайда беш дола Ӏилмаш дӀадоал, къематди оттаргдац, къематди оттача хана АллахӀ оалаш лаьттан букъ тӀа саг хулаш, эггара мохаш наха, Дала иман долаш бола нах дӀакховхабергба, царна къахетам ба из. Ер Ӏайийца йолча белгалонаш, ераш зӀамагӀа йола белгалонаш ала кхаьннех. Еррига зӀамагӀа йола белгалонаш, яӀни жоккха йола белгалонаш, 10 белгало я уж. Пайхамара, صلى الله عليه وآله وسلم, хаьдда белгалъяь, уж эггара хьалхара йолаш йола йоккха йола белгало المهدي, имам Махьди валар. فأولها, эггара хьалхара яр, خروج المهدي, имам Махьди валар да. Из имам Махьди варгволаш хилара, из имам Махьди воагӀаргволаш хилара, салафаши халафаши оал кхой цар къамаьлаш барт тайта. 99% Ӏаламнаьха жопаш, тӀаккха Хьафиз Джалалуддин Суютий чу жай даьд цу хьакъе, Ӏалламат ибн Хьаджар ХӀайтами чу жай даьд цу хьакъе. Мутаватир дарже кхаьчад хьадис йоах Суютий чу. Мутаватир да, мутаватир, таватуран маӀнавиян, лафзиян тӀехьа да ала гӀертав из. Хаьдда саг теша везаш йола оагӀораш тӀехьа оагӀув хул из. Амма бакъда из имам Махьди яхар, цхьаболчар дувцаш дола харц къиссаташ дац уж. Ӏаьлас лата а латта, цун кхачахьа ваь воӀ хиннав, из ваха-ваха фордаш кхоссавенна хиннав, цул тӀехьа Хьусен вийнача хана цун говра тӀехьа чукхоссавеннай, цун Зулпакъар яхаш Дала сигала дайта цхьа тур да, из тур бе долаш араваьнна, иштта моттиг я из, из цхьаннахьа лачкъа хьежаш вагӀа, из дац, из вац из имам Махьди, уж харц къамаьлаш, цхьаккха бух боаца къамаьлаш да. ХӀана аьлча Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, тӀехьенах хургва аьнна, Ӏаьлас кхачахьа ваь воӀ хилча, цун тӀехьенах мишта хулар из? Хьасан тӀехьенах, Хьусен тӀехьенах Ӏобоахачарех хила везаш ва из. Хьасан тӀехьенах хургва аьнна цхьа къамаьл доагӀа, Хьусен тӀехьенах хургва аьнна цхьа къамаьл доагӀа, ПаьтӀамат тӀехьенах хургва, Ӏаьлий тӀехьенах хургва аьнна цхьа къамаьл доагӀа. Цхьа маӀан да из. ХӀана аьлча ПаьтӀамат да-нана да, Хьасан, Хьусен цар ши воӀ ва, Хьасан, Хьусенах Пайхамар тӀехье хьайоагӀа, царгара хьавоагӀа из, нана цхьаннахьара я, да цхьаннахьара ва, Хьасан тӀехьенах я, Хьусен тӀехьенах нана я, е укхазахьара да ва. ТӀаккха деррига цу Пайхамара маӀан цаӀ хул из, Пайхамар тӀехьенах Ӏобоагӏаш нахал саг ва. وهو رجل, къонах ва, عظيم الشأن, веза воккха болх, боккха болаш, болх боккхагӀа, иман чӀоагӀа долаш, Даьлах тешар чӀоагӀа долаш, Ӏилма чӀоагӀа довзаш, Дала гӀо деш, Даьла веза болча овлияшта юкъера Даьла вели ва, من ولد فاطمة тӀехьенах ва. Хьузайфата йоах, رضي الله عنه، قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, Пайхамаро аьлар йоах: المهدي رجل من ولدي. Имам Махьди вий, са тӀехьенах ӀобоагӀаш болча нахах къонах ва. لونه لون عربي. Бос, Ӏарбашта тара бос болаш хургва сибат. وجسمه جسم إسرائيلي. ТӀа ЙаӀкъуб пайхамара тӀехьенах. Цар дегӀ, цар тара хургда цун дегӀ. على خده الأيمن خال, аьтта басилга тӀа фийг болаш хургва из. كأنه كوكب دري, къегаш латташ бола бутт санна лепаш юхь йолаш хургва. يملأ الأرض قسطا وعدلا, нийсхонах дунен лаьтта хьалдузду цо, كما ملئت ظلما وجورا, харцонах хьалдиза латташ тайпара. يرضى في خلافته أهل الأرض وأهل السماء. Из паччахь хилара раьза хургда сигале лаьтта тӀа мел долаш дола халкъ, حتى الطير في الجو, сигала гӀолла гӀатта дола оалхазар тӀехьа раьза долаш хургда цунна, аьнна, Хьафиз Равъянечо Муснада чу, Хьафиз Абу НуӀайм ал-Асфахьанечо цу шинне хьадиса хьасан дарже хьадис да из. Цхьаькха имам Ахьмада, Абу Давуда, имам Тирмизечо, цар Ибн МасӀудах дийца къамаьл да, Даьла раьза хилва цунна, сахьихь хьадис да из. Ибн МасӀуда йоах, Пайхамара аьлар йоах: لا تذهب الدنيا, дуне дӀадаргдац, ولا تنقضي, дуне дӀадаргдац, حتى يملك رجل من أهل بيتي يواطئ اسمه اسمي وخلقه خلقي. Дуне дӀадаргдац, са тӀехьенах ӀобоагӀаш болча наха цхьан къонахчо е дунен доал де дӀаотталца паччахь хинна. Из цӀи са яр санна хургья цун, оамал сона дар хургья цун, خلقه كخلقي, дегӀа сибат сона дар хургда цун, аьнна, риваят доагӀа цун. Цу тайпара. Е Мухьаммад, е Ахьмад яхаш хургья цун цӀи, Ӏабдуллахь яхаш да хургва цун. Иштта цу тайпара волаш, Пайхамара тӀехьенах волаш. Из наха имам хинна дӀахьалхаваьнна, цхьаькха хьадисагахьа шоллагӀча шу даьнна хургва из, аьнна доагӀа. Хьафиз Джалалуддин Суютечо, Ӏалламат ибн Хьаджар ал-ХӀайтамечо, цар хьа белгалдаьд цо хоттаденна, хьа мел доагӀа хьадисаш, из оагӀонаш, из моттигаш, амма даккха Даьла оагӀорахьара вахьи ухаш хургвац, хӀана вахьи Пайхамара мара кхы дац. Амма Даьла малейкаш гӀо деш дерг хургда, хӀана, оаш АллахӀа гӀо дой, Дала шоана гӀо дергда йоах, Дала гӀо дайтар, Дала эскар дайтаргда шоана гӀо дой малейкаш йоах, Дала ший оагӀорахьа чӀоагӀо йергва, Дала къахетаме моастагӀаш кхерабу, юхабоахаргба, из да из Дала цунна гӀо дар. Цу шки шоллагӀча шерага кхаьча хургва из мах беш хинна нана Ӏоваь яха маӀан да цун. Вот уж оагӀонаш тӀакхийра, оагӀонаш я уж. ТӀаккха из валар къематди белгалонаш тӀакхийра белгало я. ШоллагӀа йола белгалонаш тӀакхийра белгало я Даджал валар. Вот из имам Махди ваьнна, деррига дуне цо нийсхо хьалдиза, кераста моастагӀа, мунафикъ моастагӀа эшаваь, кагваь цо дӀаоттаваь, дин дӀаоттаваь ма даьннинге, цу метташка Даджал варгва, хӀана аьлча Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, йоах, Даджал вусача метташка: لا فتنة أعظم من فتنة الدجال. Даджал валарал доккхагӀа долаш фитнат дац. Цул доккхагӀа зулам дац. Значит, нах цо боабар дац зулам. ХӀана аьлча Даджал эггара тӀехьарча заман чухь араваргволаш Дала нах зе а меца саг ва. يبتلى الله به عباده. Дала нах зувргба цу хӀаманца. Наьха хьаькъалаш, наьха иманаш зувргда. ХӀана? Из Дала дукха белгало енна хургва. МалагӀа белгалонаш хургья аьнна, шул тӀехьагӀа цо догӀа делха аьлча, Дала мохк цунна бу, тӀаккха догӀа делхаш хургда. Малх хьажа аьлча, малх хьожаш хургба. Цо га дӀаийца, буц хьатӀа аьлча, буц хьатӀайоалаш хургья. Ялсмале чужахте аьлча, бӀаргаш наха, цунна тӀехьаваьнна цо имзалта саг ялсмале чубахийташ, цо йоккха беш паргӀато хургья. Цо имзалар ваьхьа вай, цо уж юха чукхувсаш, тӀарал чукхувсаш бӀаргаш моттигаш хургья. Амма Даьла ва со яхаргда цо. Даьла ва со яхаргда цо. Амма бакъда эггара чӀоагӀа нах Ӏехабеш йола оагӀонаш тӀакхийра оагӀув ма йий из. Амма бакъда из Даьла воацаш хьагуш хургья, Пайхамара, бӀарга хургва из йоах. Хьажжикъе кафир аьнна яздаь хургда цо. Хьона белгало я из. Нагахьа санна хьо Даьла вале, кулгаш, когаш, батте, бӀаргаш доаккхаш хӀана ва хьо тӀаккха? Даьла иштта ма чу, ليس كمثله شيء ма йоах, Дала цхьаккха хӀама тара вац, ахьа наха тара ва. Нагахьа сигалеш, лаьтташ хӀама кхеллай, АллахӀа кхеллай, цхьаккха эшам болаш яц, а вайна бӀарга дӀа хӀама баккха цхьа да. Эшам ма бий хьа из, шин бӀарга юкъе кафир яхар дӀадаккха вац хьа Дала цхьа, а вац хьо Даьла, из хьона йоккха белгало я. Амма нах Ӏехалургба цо, нах боабергба цо. Доккха фитнат да из, из фитнат дар, из фитнат дар, цул доккхагӀа хӀама дац. ТӀаккха цо йоаккхаргйолаш йоах, асхьабаша хаьттар тӀаккха: يا رسول الله، وما لبثه في الأرض؟ Мел ха йоаккхаргья цо лаьтта? Пайхамара йоах: 40 يوما, 40 ди доаккхаргда цо, 40 ди доаккхаргда цо. يوم كسنة ويوم كشهر ويوم كجمعة وسائر الأيام كأيامكم. Цхьа ди шу мисал хургда, цхьа ди бутт мисал хургда, цхьа ди кӀира мисал хургда, а юхерца денош вож денош санна хургда. ХӀана аьлча хьалкхийтта малх Ӏо ца бужаш шу дарда 360 дней дарда. ШоллагӀа 30 дней дарда. КхоалагӀа 7, 7 кӀира дарда. Цул тӀехьагӀа ӀодоагӀаш дола 37 ди, 34 сахьат долаш денош хургда уж. 40 ди доаккхаргда цо. ТӀаккха асхьабаша йоах, кхоана хаьттар оаха йоах: فذلك اليوم الذي كسنة أتكفينا فيه صلاة يوم؟ ХӀанз шу мисал дӀаьха долаш дола ди, пхи ламаз тоаде тхона дийнахьа-бийсанна деш дола? قال: لا أقدر له قدره. Тоадац, боарам хьаоттабе, по расписанию хьадергда оаш ламаз яхар да из. Селхан из малх хьалкхетале хьалхарча дийнахьа 6 сахьат даьлча Ӏуйра ламаз дар, 12 сахьат даьлча делкъа ламаз дар, 4 сахьат даьлча малхбуза ламаз дар, 7 сахьат даьлча маьрша ламаз дар, 9 даьлча пхьера ламаз дар. Вот иштта хьадергда оаш яха маӀанаш тӀакхийра маӀан да цун. ТӀаккха Хьафиз ибн Хьаджар ал-Ӏаскъаланечо йоах из. Хьафиз ибн Хьаджар ал-Ӏаскъаланечо йоах, Дала раьза хилва цунна. وفي الدجال, вот Даджал ма йоах, цунгахьа دلالة بينة على كذب, гуччахь белгало я из оапаш гуча хилара, لمن عقل, зӀамига хьаькъал долаш уйла ечо. Сенна? لأنه ذو أجزاء مؤلفة, маьженаш вӀашагӀйоаккхаш ва из, йоах. من يدين, ши кулг да цун, ورجلين, ши ког ба цун, وعينين, ши бӀарг ба цун, ورأس, корта ба. وتأثير الصنعة فيه, из кхычо из хьаваь хилар, санӀат яхар Дала хьакхелла кхоллам бий, гуччахь да санӀат хилар, из кхоллам хилар, а кхоллам Даьла мичаб? والله سبحانه منزه عن صفات الحوادث, а АллахӀагахьа из куцаш дац. Да илал, да Къуръан чу хийла хьоаду-кх вай Даьла кулг, Даьла наст, Даьла юхь, Даьла бӀарг, Даьла лакхе хилар, Даьла хьавоагӀа, Даьла бӀаргго. Фу яхар из, хам хац вайна из фу яхар. Амма бакъда, укхун йолча тайпара кулгаш, когаш, бат яхар саг керастал ду. Боккъонца Даьла лакхе ва, ший Ӏарша тӀа моттиг йолаш ва яхачо керастал ду, Дала лорадолда вай. Даьла массанахьа ва, АллахӀ воацача оагӀув моттиг яц яхачо керастал ду. Лакхе ва яхачул мугӀа ва из. ХӀана, Даьла массанахьа ва яхачо фу йоах, ялх оагӀув а, еррига моттиг а соцаю цо. А Даьла лакхе Ӏарша тӀа ва яхачо цхьа оагӀув, цхьа моттиг мара соцаяц. Кхы чӀоагӀа ӀотӀаехьа йола укхо яхар. Шаккхе пайхамара хьийха никъ бац, пайхамара суннат дац. Салафаши, халафаши оал со, салафий Ӏакъидат мара леладац яхаш кхарбар. Амма уж салафаш, пайхамара асхьабаш, царна тӀехьа боагӀараш, царна тӀехьа боагӀараш. Цар фу йоахар Даьлах? Цар АллахӀ волаш ва, хьалхале, чаккхале йолаш вац, массадола хӀама ховш, массадола хӀама гуш, массадола хӀама низ кхоачаш ва, АллахӀ венна мара тӀехьа хургдац, кхоллама АллахӀ тара вац, цхьаккха хӀамага хьашт вац. АллахӀа оагӀув яц, моттиг яц, дегӀ дац. Из яхар да из. Цудухьа шоай хьадоагӀаш дола Къуръан аяташ: Даьла кулг, Даьла ког, Даьла ши кулг, Даьла юхь, Даьла наст, Даьла Ӏовоссар, Даьла хьатӀавагӀар, Даьла сигаленаш, Даьла Ӏарш тӀа фу яхар да? Хац фу яхар да, маӀан кхетадеш дола оагӀонаш яц. АллахӀа аьннача тайпара дӀааргда, но амма бакъда сигаленашка лакхе оагӀув моттиг йолаш ва, маьже я ца яхарга-м хаьдда да. Салафий Ӏакъидат из да. Цу тайпара хила веза. А халафий Ӏакъидат, халафаш малаш ба? Акхар хьаяхаш дола маӀан хаьдда да, амма бакъда дӀатӀахьа йиш йолаш ма дий ераш-м. Къуръан Ӏарбий меттала доссадаьд Дала, цхьаькха аятага гӀолла тафсир теха. Хаьдда ма дий укхун лайнар кулг доацилга, Ӏарбаша низ оал. Кулг, кулг, низах кулг оал. Дала ший кулгаца хьакхеллав яхар, Дала ший низаца хьакхеллав яха маӀан дала йиш йолаш да. Къудрат да из, къудрат ма дий, массадола хӀама лоацаш да. Даьла бӀарга риӀаят оал. Хьалаьцна ший бӀарга кӀалхарга лоравергва Дала, маӀан дала йиш йолаш да. Ва цу тайпара маӀанаш дац цар. ХӀана аьлча из маӀан дар харцахьа дац, де йиш йолаш маӀанаш дехар маӀан да, ашӀарийат Ӏакъидат оал вай цох. Нийса Ӏакъидат да, цӀена Ӏакъидат да, ахӀлу сунна Ӏакъидат да. Ай, ну, ер мара ма делахь, вож маӀан Ӏадой керастал ду Ӏа, йоах цар. Но бакъда аттагӀа дикагӀа бӀал маӀан ца дар да хьона. Юхабараш цу хӀаманга. Цу тайпара иштта дӀавахар да бусалба. Цудухьа йоах Хьафиз ибн Хьаджар ал-Ӏаскъалани, да, илла йоах, кулгаш, когаш, бат доаккхаш виций из ва, йоккха далил да-кх хьона из Даьла цӀагӀа, хӀана аьлча Даьла уж доаккхаш вац. ТӀаккха бусалба саг цу хӀаман тӀа тешаш, кхеташ хила веза. Хьалхара белгало Махьди валар яр вай, шоллагӀа белгало Даджал воссар яр. КхоалагӀа نزول عيسى عليه السلام, Ӏийса пайхамар лаьтта воссар. Ӏийса пайхамар из дунен чу ваьннача хана денз цхьаннахьа Дала сигала хьалъе, дийна а волаш, тахан волаш ва из сигаленашка. Дийна ва из. Из Ӏовоссаргва على المنارة البيضاء شرقي دمشق. Лома кӀай купол я из, манарат. Цу чу волаш, дӀа Димашкъе малхбоале йолча оагӀорахьа, Байтул-Мукъаддасе воссаргва аьнна риваят доагӀа, فينزل واضعا كفيه على أجنحة малакайни, дехьа шин малейка шин къаман тӀа ши пхьарс ӀотӀабилла, шин малейко Ӏовоссаргва из. ХӀана аьлча из имам Махьди ваьнна а ваьнна, тӀом баь, е Даджал араваьнна, цо деррига моттиг хӀалакъеш, бусалба нах чугӀабеш, хӀана аьлча имам Махьдина могаргдац Даджал эшаве, вохаве, цу хана из моттиг латтача хана АллахӀа Даджал вохаве аьнна Ӏовайташ ва из. ХӀана аьлча из Даджал харц ваь, из каг ваь, из Даьла воацилга дӀа а гӀайта, нийсхо чӀоагӀа я аьнна АллахӀагара дийха-дийха Дала цу балха хьожаваь вахачарех ва из Ӏийса пайхамар. Ӏовоссаргва из وقت صلاة الصبح, Ӏуйра ламаза хана. فيدعون الناس للصلاة به, дӀахьалхавала аргда цунга наха ламаза. فيمتنع, вала тугаргдац цо, аргда цо: إمامكم منكم, хӀана аьлча имам Махьди акхар имам волаш, ламаз дӀадихка хургда аьнна риваят доагӀа, а ер ва шун имам, аргда цо. فيصلي إماما بهم, из хьалха а ваьккха имам дергда цо, إكراما, пайхамара уммата лерхӀам беш, пайхамара лерхӀам беш, пайхамара тӀехьенах саг хьалха ваьккха. Е пайхамара уммат Дала къахетам баь уммат да-кх, везагӀвар тӀехьашка латташ вар хьалхаваьнна ламаз де йиш йолаш. ويصلح سيدنا عليه السلام، Ӏийса عليه السلام، ما أفسده الدجال. Даджало болх баь мел латташ дола хӀама хьатоадергда цо, Даджал вийна а вийна, ге бӀаьха тӀехьа аз вийна а вийна, дӀакхесса, укх лаьттан букъ тӀа мел дола жӀарг дохадергда Ӏийса пайхамара. Укх лаьттан букъ тӀа мел йолча къаракъ хьакха, урс хьакха дӀайоаккхаргья. Укх лаьттан букъ тӀа мел йолча къаракъ кагдергда. Укх лаьттан букъ тӀа мел волча саго لا إله إلا الله محمد رسول الله аргда. Нийсхо, нийсхо нах лаьтта хьалъоттадергда цо. ويا لها من سعادة وغبطة, ма чӀоагӀа йоккха докъало, ма чӀоагӀа боккха пайда ба цу заман чу нийсвалар, йоах Ӏаламнаха. Цул тӀехьагӀа из венначул тӀехьагӀа дӀаволларгва из ровзата чу, пайхамар ва аьнна, шийна Абу Бакра юкъе дӀаволларгва из. Цхьа саг дӀаволла моттиг йоаллача, махьшаре хьалгӀоттаргболаш Абу Бакри, Ӏийса пайхамари, Ӏумари, Даьла Элчеи цхьана из виъ цу чу. Ӏабдуллахь бин Ӏумар яхачо йоах, رضي الله عنه: ينزل عيسى ابن مريم إلى الأرض, лаьтта Ӏовоссаргва Ӏийса пайхамар. فيتزوج, саг йоалаергья цо. ويولد له ولد, бераш хургда. ويمكث 40 سنة, 40 шера лаьтта вахаргва. فيموت, лергва. فيدفن معي في قبري, соца цхьана каша дӀа а волларгва. فأقوم أنا وعيسى ابن مريم من قبر واحد بين أبي بكر وعمر. Сои Ӏийса пайхамари цхьан каша хьалгӀаттаргва, дехьа-сехьа Ӏумари Абу Бакри санна дикка волча, аьлар пайхамаро, Мишкатул-Анвар чу, цу Мишката чу хьадоаладаьд из хьадис, Ал-Вафаъ яхаш жай, цу чу доагӀа, цу чу дӀа а дилла, хьадис хьасан хьадис тӀакхира, хьадис да из. ТӀаккха 40 шу доаккхаргда цо Ӏовестачул тӀехьагӀа, йоах дукхагӀболча Ӏаламнаха. Цхьаболчар, хьалхарча хана 33 шу даьхад из, 7 шу доаккхаргда, деррига 40 шу да цо, цар аьлар йоах, но амма да 40 шу доаккхаргда Ӏийса Ӏовестача яхар, къамаьл тулжал даьд Мухьаммад аль-Хьаджаро, тӀаккха 40 шера вахаргва из. Имам Махьди цул хьалха лергва йоах. Имам Махьди Ӏийса пайхамар дӀаволларгва. Цул тӀехьагӀа, Ӏийса дӀаваьнначул тӀехьагӀа КъахӀтӀани яхаш цхьа имам оттаргва. Цхьаболчар Ӏийса пайхамар хьалха лергва, тӀаккха мара лергвац имам аьнна. Из кхы хадда йолча оагӀораш тӀакхира оагӀораш яц. Амма бакъда, имам Махьди варгваларга, цул тӀехьагӀа Даджал варгваларга, цул тӀехьагӀа Ӏийса пайхамар варгваларга, цул Даджал варгваларга, Ӏийса пайхамар нийсхо оттаргваларга, из кхы белгало, хадда йола белгалонаш тӀакхира белгало я, цул тӀехьагӀа йиълагӀа йола белгало я, Яъжуджи, Маъжуджи яхаш бола нах ба. رابع خروج هذه الفئة من الناس لإفساد ما أصلحه سيدنا عيسى. Ӏийса пайхамаро оттадаь долаш дола из нийсхо йохае, из Яъжудж-Маъжудж яхаш дола ши къам арадаьд, ши доба из. Уж дӀа Зулкъарнайн волча заман чухь шин го баьккха хьабоагӀаш лоам болаш, цу лоама юкъе цо пен баь, АллахӀа лайш мара арабаьбац аьнна карт тӀа чубоахкаш нах ба, тахан лаьтта бахаш ба, сага бӀаргагуш бац, е спутнико хьалоацаш бац, китайцаш, японцаш, кхыбараш бац, дӀахо кхелла халкъ да, дукха ба, уж арабаьнначул тӀехьагӀа лаьтта тӀа царна духьал отталуш эскар дац, царна духьал отталуш эскар дац. Цудухьа эггара тӀехьа къематди белгало я из, Ӏийса пайхамар лаьтта весса, весса, Даджал веъ-вена цхьа ха ялаш, цул тӀехьа мара арабаьбац уж. Значит, Яъжудж-Маъжудж хиларах Къуръан чу Дала йоах: قالوا, цу наха аьлар йоах хьо Зулкъарнайнага: يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض. Из Яъжудж-Маъжудж чӀоагӀа харцо лелаю цар лаьтта тӀа. فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟ Оаха ахча лургдар хьона, оаха таро лургьяр хьона, Ӏа тхона царна юкъе пен тохаре. Цига аьннад цо: АллахӀа сона мел болаш бола оаха чӀоагӀа йиш я таро. Но гӀо дергда оаш, бе бу аьнна, цу метташка цо карт даь, цо чубехка боахкаш, уж арабаьб, цар лаьтта тӀа дукха хӀама дохаду дергда, иман дилла болаш бола нахашта юкъе нах бац хьаьнаш пайхамаро ший сигала воаккхаш бийсан, Яъжудж-Маъжудж тӀабийхар ший дин, тӀабаккха дагадзар цар, тӀаккха кераста нах луш даӀват дӀакхаьчад царга, иман дилла дац цар. Цул тӀехьагӀа лакхвенна волча Дала пхьа кӀоага чу кхоп оттаергья цар. Кхоп. Цу сахьте цу кхопо хӀаравар вугаш. Иштта хургба цар луш бола тӀом. Лаьтта букъ тӀа мел йолча метте водар вадаьнначул тӀехьагӀа Ӏаццаяьккхача сигала тохаргда цар, цӀийнаш доаккхаш ӀочудоагӀаргда аьннад пайхамаро. ХӀа, лаьтта мел вар хӀалаквир вай, хӀанз сигале мел котъяьлар вай аьнна аргда цар, цу метташка Дала пхьа кӀоага чу кхопаш оттаергья царна, уж кхопаш оттаяь цу сахьте бовргба уж, АллахӀа цхьа алханаш дайта, АллахӀа ловча метте дӀа а кхоссаргба уж аьнна, къематден йиълагӀа йола белгалонаш тӀакхира белгало я из. А пхелагӀа йола белгало я خروج الدابة, хьайба арадалар. Из хьайба арадалар фактически Ӏазап да. Значит, тоба къоабалдац уже. Нах уже Ӏийса пайхамар дӀа а ваьнна, Махьди дӀа а ваьнна, нах уже Ӏоасалахь юхача болхаш моттиг хиннача хана, наха юкъе уже хьукам дайта долаш дола хьайбашта юкъера хьайба да из. Цхьаболчар Салихь пайхамара хинна инкалий кӀориг я аьннад, хац АллахӀ воацачоа. Из хила тарлу, кхыдар хила тарлу, амма бакъда Муса пайхамара Ӏаси Дауд пайхамара чӀуг йохаргья цунга. Яъни хьадис хьадоагӀа, Абу ХӀурайрата йоах, Даьла раьза хилва цунна, пайхамаро аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم: تخرج الدابة, хьайба арадаргда. ومعها خاتم سليمان بن داود, Дауд пайхамара чӀуг хургья цунга, وعصا موسى بن عمران, цун чӀуг хургья цунга, цун Ӏаса хургья цунга, Дауд пайхамара чӀуг хургья цунга, Муса пайхамара Ӏаса хургья цунга. فتجلو وجه المؤمن بالعصا, бусалба сага юхь къоагаергья цо, цо Ӏаса дӀакъеттача. وتخطم أنف الكافر بالخاتم. Цу мухӀар дӀатӀатоӀадича кераста сага меража тӀа цхьа белгало оттаргья. حتى إن أهل الحواء ليجتمعون فيقول هذا يا مؤمن ويقول هذا يا كافر. Берригаш нах вӀашагӀкхетаргба, ер бусалба саг ва, ер кераста саг ва, ер бусалба саг ва, ер кераста саг ва аьнна, иштта дӀа-хьа бекъа бусалбаш. ХӀана аьлча Дала тӀехьа балаш тӀехьа бала ба из, бусалба нах, кераста нах. Дега чура бусалба вар, цул тӀехьа иман дулдацар хьабелгал цо воаккх, цун иман дар хьабелгал воаккх. Хьафиз ибн Касира йоах: هذا الدابة, ер хьайтӀа, йоах, تخرج في آخر الزمان, тӀехьарча заман чухь арадаргда из, йоах, عند فساد الناس, нах талха-талха, وتركهم أوامر الله, Дала яхар цар дита-дита, وتبديلهم دين الحق, бакъ дин хийца-хийца уж дӀаэттача хана. يخرج الله لهم دابة من الأرض فتكلم الناس, лаьттара хьаарадаьнна из хьайба нахага къамаьл дергда цо. Хьайба къамаьл деш мичай, الخارق للعادة, из Дала дайта хилар цхьа белгало я из. وهي دابة عظيمة ذات قوائم, доккха хьайба да из, когаш боаккхаш, ليست من نوع الإنسان أصلا, саг вац из, наха дар дац. يخرج الله تعالى آخر الزمان من الأرض, тӀехьарча заман чухь АллахӀа арадоалийтаргда, وتخرج وفي الناس مؤمن كافر. Из арадаьннача хана бусалба нах, кераста нах хургба наха юкъе, уж бусалба нахи кераста нахи дӀа-хьа бекъаргба цо. ХӀана аьлча Къуръан чу Дала йоах: وإذا وقع القول عليهم, Даьла Ӏазап царна сацадаьларе, أخرجنا لهم دابة من الأرض, лаьттара хьайба арадоалийтаргда Аз, йоах Дала. تكلمهم, царца къамаьл а деш, أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون, нах са аятах тийша хиннаб цар дӀаоалаш. Из нах са аятах тийша боацандаь, царна мухӀар тоӀадеш, аьнна тафсир тӀа хиннад цхьаболчар. Из хьайба арадоалаш хилар-м хаьтта сога дог теш деза оагӀув я, цох ца тийсача сага кафир ва, хӀана хаьтта долаш дола аят харцда цо. ВорхӀлагӀа йолча, ялхлагӀа йола белгало я малх бузера малх хьалбалар. Малх бузера малх хьалбалар. ХӀана аьлча малха Ӏадат ма дий, малх боалле хьалбоал, дӀа а бахе малх бузера Ӏочубуш, а бакъда малх бузера хьал арабаьб, цул тӀехьа дилла иман, цул тӀехьа даь тоба Дала къоабалдергдац. Абу Зарр ал-ГӀифари яхаш ва, Даьла раьза хилва цунна, цу Абу Зарр ал-ГӀифарах дийцад, цо йоах: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамаро аьлар йоах, حين غربت الشمس, тхо цхьан дийнахьа дагӀаш малх Ӏочубужар, цу хана аьлар пайхамаро: أتدرون أين تذهب هذه, малх мича ух хой шоана Ӏочубужача? قلت لا والله، لا، الله ورسوله أعلم, хац сона, Даллеи Даьла Элчанеи хов-кх, аьлар ше. قال, пайхамаро аьлар: فإنها تذهب حتى تسجد تحت العرش, Даьла Ӏарша кӀал сужуде бода из. فتستأذن, Дала пурам лу цунна, пурам дех цо Даьлагара, فيؤذن لها, пурам лу цунна, юха хьалкхета. ويوشك أن تسجد فلا يقبل منها. Цхьа ха ягарге, сужуде гӀоргда, юха хьалкхета пурам дехаргда цунна, пурам лургдац цунна, хье Ӏочубижача хана юха хьалбала аргда, ше Ӏочубижача хана малх боаллера, юха хьалбаргба шоана из. فعند ذلك يغلق باب التوبة, тоба деш иман долаш йола наӀ дӀакъайла яьлар хьона. Цул тӀехьа иман долча иман Дала къоабалдеш дац, цул тӀехьа тоба деш тоба Дала къоабалдеш дац шоана. ТӀаккха из къематден Ӏаламаташ ювцаш долаш дола хьадис Хьузайфат бин Асад ал-ГӀифари яхаш пайхамара асхьабех саг ва, цо йоах: اطلع النبي صلى الله عليه وسلم علينا ونحن نتذاكر. Цхьан дийнахьа Ӏохайша, къамаьлаш дувцаш, иштта, иштта яхаш хӀамаш дувцаш дагӀар тхо. فقال, пайхамаро аьлар: ما تذاكرون, фу дувцаш дагӀар шо, фуд оаш дувцар? قالوا نذكر الساعة, къематди маца доагӀаргда, мишта оттаргда, из болх бувцаш дагӀар тхо, يا رسول الله. قال, пайхамаро аьлар: إنها لن تقوم حتى تروا قبلها عشر آيات. Къематди хьаоттаргдац шоана, къематди хьаотталехьа 10 аят цкъа шоана бӀаргадайначул тӀехьагӀа мара, аьлар пайхамаро. 10 аят бӀаргадайначул тӀехьагӀа мара. 10 белгало я из. وذكر الدخان, кӀур оттаргба деррига дуне дӀа а лоацаш. والدجال, Даджал варгва, والدابة, хьайба даргда лаьттах. وطلوع الشمس من مغربها, малх боалле, малх бузера малх хьалкхетаргба. ونزول عيسى ابن مريم, Марема воӀ Ӏийса воссаргва. ويأجوج مأجوجаш баргба. وثلاثة خسوف, кхозза бутт дӀалацар хургда. خسف بالمشرق وخسف بالمغرب وخسف بجزيرة العرب. Малх боалехь цкъа, малх бузехь цкъа, Ӏарбашка, Джазиратул Ӏараб оал цох, цу метташка, из моттиг хургья. Хасф яхар лаьтта агар, лаьттах нах чубахар аьннад цох цхьаболчар. نار وآخر ذلك نار تخرج من اليمن تطرد الناس إلى المحشر. Эггара тӀехьарча цӀи я Йеменерча оагӀорахьара хьагучаяьгӀа из цӀи, цу цӀерагӀа нах махьшаре дӀа а лоаккхаш, дунен дӀа а доаккхаргда аьнна. Иштта дийцар тхона Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, хӀанз вай Ӏийса йолаш йола ялх белгало укх хьадисагахь Пайхамаро хьабелгалъяьккхай, амма хӀанз вай Ӏадийцача тартибах ӀойоагӀаргйолаш эггара хьалха валар Махьди ва, кхыча хьадисагахь белгалъяьккхай из. ТӀаккха шоллагӀа Даджал воал, кхоалагӀа Ӏийса ибн Лаьтта воал. ЙиълагӀа Яъжуж-Маъжуж воал, пхелагӀа Даббатул-Арз яхаш хьо дийцар хьайба доал, ялхлагӀа малхбузера малх хьалкхийт. Цул тӀехьагӀа эггара тӀехьарча махьшаре нах хьагулбеш йола цӀи ма яьлар Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, из махьшаре нах хьабоагӀа болаш хилара, махьшаре яхар, Дала ворхӀ сигале ворхӀ лаьтта хьарш даь дӀа а даьккха, Дала цхьаькха лаьтта хьаоттадаь, Ӏарша кӀал мел йолаш йола метте сигалеш Дала дӀа а яьха, ялсмале, жожагӀате, Даьла Ӏарш, Даьла Ӏаршах фу яхар, Даьла сигале, Даьла лаьтта ма оалий вай, Даьла ялсмале, Даьла жожагӀате оал вай. Даьла Ӏаршах АллахӀ хьакхелла эггара доккха дола халкъашта юкъера халкъ да из. Цу Ӏарша кӀал ворхӀ сигале, ворхӀ лаьтта, ялсмале, жожагӀате, ма еррига моттиг. Цу шки Даьла Ӏарш оал вай цох. Цу кӀал ялсмале хургья, жожагӀате хургья, махьшара моттиг хургья. Цох Дала Къуръан чу хьа а йоах: «وأن الساعة آتية لا ريب فيها». Къематди доагӀаргдолаш да, цхьаккха шеко йоацаш, «وأن الله يبعث من في القبور». Кашамашка мел болаш бола нах Дала дийна а баь, хьаоттабергба, махьшаре хьабоагӀаргба хьона, йоах Дала. Цудухьа из баӀс яхар фу яхар да? АллахӀа са Ӏочуделлача мел кхелла хӀама: адам, жин, малейк, хьайбаш. Дала са чу а делла, лаьттан букъ тӀа Дала дуне хьакхеллача хана цу лаьтта мел лаьтта хӀама Дала хьадийна даь махьшаре хьадоаладергда. Деррига хьайбаш тӀа. Хьайбаш тӀа кхетача чура эцаргья хьона, йоах Пайхамаро, муӀаш йолча газо, муӀаш хиннача устагӀага чура эцаргья, даш болча муӀаш йоахача. Тхьовра цар вӀашагӀтеха кураш бахьан долаш. Укхун муӀаш дӀа а яьха, укхун муӀаш Ӏотехка, цӀи ялсмале кура вӀашагӀтохаргба цар. Кхы меттел нахагара мишта эцаргьяц яхар да из. Цудухьа хӀажар Ӏийса даьлча, АллахӀа хьа мел кхелла халкъага лаьтта хьахила аьнна, из дӀадаргда. Халкъ малагӀдар да? Адам, жин, малейк мел доацар. Жин аьлча шайтӀи, жинни, малейки, адами. Малейкаш дерригаш бусалба ялсмале гӀоргда. Адамашта юкъера, жинашта юкъера бусалба мел вар ялсмале гӀоргва. Кераста варе, мунафикъ варе, шайтӀаш даим жожагӀате доахаргда. Хьукам из да. ТӀаккха цу балха тешар бусалба сага декхарашта юкъера декхар да. ТӀаккха, «وأول من يبعث من قبره», эггара хьалха кашара хьагӀоттаргвар из Саййидина Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم, вай тхьамада Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم. Цул тӀехьа нах махьшаре цул тӀехьа хьабоагӀаргба. «ومنهم الراكب، ومنهم الماشي، ومنهم الماشي على وجهه». 23 тоаба хургья махьшаре. ЦаӀ уж хӀамаш тӀа а багӀаш боагӀаргба, уж Даьлах кхийна болаш бола бусалба нах ба. ШоллагӀбараш гӀаш боагӀаргба, амма бакъда уж Ӏамал кӀезига хиннараш ба, кхоалагӀа барт текхаш боагӀаргба, уж кераста нахи мунафикъ нахи, вай царах Дала лорадолда. ХӀана аьлча Пайхамаро хьайоах из иштта: «يحشر الناس يوم القيامة ثلاثة أصناف», кхаь тоаба йоагӀаргья махьшаре, «صنفا مشاة», гӀаш цхьа тоаба йоагӀаргья, «وصنفا ركبانا», хӀамаш тӀа а багӀаш цхьаькха тоаба йоагӀаргья, «وصنفا على وجوههم», цхьаькха тоаба-м йовхьамаш текха а еш, цу тайпара боагӀаргба аьнна, Хьафиз Тирмизе чу дийца хьасан хьадис да из. ТӀаккха цу махьшаре Кавсар яхаш бола хьаст хургба, ялсмален хьаст. Хьаст цу са: «أنا فرطكم عند الحوض», аьннад Пайхамаро. Со шоана хьалха дӀа а ваха, хьаста юхе хьежа латтаргва шуга. ХӀана аьлча: «إنا أعطيناك الكوثر», аз Кавсар яхаш бола хьаст беннаб хьона, йоах, лакхе волча Дала. ТӀаккха из хьастах тешар, а ялсмале чу вахари, жожагӀате вахарах саг тешар. ХӀана аьлча ялсмале йоах Дала: «تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا». Из ялсмале кийчъяь аз, йоах Дала. Са лаьшта юкъера Даьлах кхийна волаш вола лай вий, из цу чу вохийтаргва. Ялсмале хилари, бусалба саг даим ялсмале воалларгволаш хилари, хӀара бусалба саг теша везаш ва. Иштта яхьа жожагӀате, хӀана аьлча жожагӀате йоах Дала: «يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا». ХӀай иман дилла нах, хӀай бусалба нах, шоай дегӀамаш лораде, йоах Дала, шоай дегӀамаш лораде жожагӀатенах. ЖожагӀатенах, кераста сага, хьалсага йолаш йола жожагӀатенах шоай дегӀамаш лораде. Дашке бусалба саг теша везаш дола хӀамашта юкъера хӀама да ялсмале, жожагӀате хилар, жожагӀате Даьла Ӏазап да. ВорхӀ жожагӀате тӀабакъа, цхьанне кӀал цхьаькха йолаш, цхьаькха йолаш, цун маӀан фуд ворхӀ яхар? ХӀара шоллагӀа йола отсеке долаш дола Ӏазап чӀоагӀа хилар. А ялсмале, бахьа ялсмале, цӀераш йолаш йола бахьа ялсмале, ялсмале: جنة المأوى، جنة الخلد، جنة عدن، دار السلام، دار الجلال، دار النعيم яхаш цӀераш я, пхиъ, ялх, ворхӀ тайпара цӀераш я, جنة الفردوس ялсмале. Амма бакъда цхьа ялсмале я из. Уж даржаш да, укхун кхы а дикагӀа да ниӀмат, укхун кхы а дикагӀа да, укхун кхы а дикагӀа да, амма бакъда цхьа ялсмале я из. Кераста саг, мунафикъ саг даим жожагӀате воалларгва. ЖожагӀате яхаш дола хӀама вӀалла чаккхе йолаш яц. ЖужахӀате цкъа дӀаягге, нучхана баь цкъа арабаьнна жужахӀатера кераста нах яхачо, цо керастал ду, пайда лорадолда вай цо. ХӀана, тийша вац хаьдда долча Къуръан аята, хаьдда пайхамара къамаьлах, уммата барт тайна оагӀув я из. Амма жужахӀатера араягге цхьа тоаба, малагӀа яр ягге? Пайхамара умматах болча, бусалба нахах болча, Ӏаьса болча, Дала жужахӀате бахийта болча бола нах, уж арабаьбба, уж чубаьхка жужахӀате наӀараш лестар-лестар латтаргья, жахӀаннам яха эггара лакхера дайха жужахӀате я из аьнна. Из я из, ясса а латтаргьяр. Значит, арабаьлча кхы саг вац цу чу. Цу тайпара дай Ӏазап тара дац, кераста наьха Ӏазап чӀоагӀа да лохера жужахӀатенашка ба. Иштта белгалдаьд уж Ӏаламнаха. Цхьацца болча наха цу оагӀорахьа шоашта ца ховш дола къамаьлаш ду, шоашта ца ховш дола къамаьлаш ду. Уж къамаьлаш де бокъо яц. ТӀаккха бусалба сага, тхьовра вай Ӏодийцача тайпара, вай эггара дӀадоладеш долча аято Ӏамал белгалдаьккхаяр, къематдийнах теша веза аьнна ши хӀама белгалдаьккхадар цо. Къематдийнах тешар, уж хьадоагӀаш хила езаш белгалонех тешари, хьадена аттача тӀа мишта хила деза моттиг белгалйир вай. А Ӏамал белгалдаьккхаяр да ламаз де, марха кхаба, хьажол де, закат дӀале. Бусалба дина юкъе хила еза ла илахӀа иллаллахӀ МухӀаммад расулуллахӀ багах хьааьнна, уж пхи хӀама хьадеш волаш вола саг, гуцца ислам аркан лораеш вола бусалба саг ва из, амма бакъда иман дакъа чу хила везаш мара вац из. ТӀаккха иман дакъа, тхьовра Ӏодийцача тайпара, Даьлах тешар, малейкех тешар, из белгалдергда вай, иншааллахӀ, къематдийнах тешар белгалъяьр вай, тахан белгалъяьр. Къематди хьадалалехь дунен чу хургдолаш дола хӀамаш а хьаэтта, даьнначул тӀехьагӀа хургдолаш дола хӀамаш а, бусалба саг теша декхар волаш, бусалба сага хила езаш йола оамалаш декхар оамал я, амма бакъда дунен чу из вагӀача хана из муттакъий дарже хургволаш, вай хьалха дарсашка белгалдаьча тайпара, ихьсан яха дарже ше дӀачуваргволаш, пайхамара дегӀа мел лелла оамал лелае езаш ва из. Лаш пайхамар боккха хьокхам ба шоана, Дала боккха дика даьд шоана пайхамар вайтара, цунна тӀехьа хьадувла аьннадар вайга лакхара волча Дала. Лакхара волча Дала пайхамара наькъа тӀа дӀадаха, пайхамара наькъах теша, пайхамара наькъа лелабе товфикъ лолда вайна, Дала нийсдолда вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.